Dokternan rond mundu ta interesa den terapiasnan no alternativa, sino terapiasnan ku ta komplementario pa nos por ofresé e pashèntnan semper un un second choice. Bo bo tin un otro forma ku bo por resolvé un problema i mi ta kere papiando den e kaso aki di ozon, mi ta kere Aruba mes ta orguyoso ku nos a haya dòkternan di kaliber, nos a trese sientífikonan, nos a trese dòkternan ku ta hasi hopi research pa mustra ku ozon ta un di e terapianan médiko ku nos por bai implementá na Aruba. Pasobra e ta bai yuda AZV baha e gastunan, e ta bai yuda hospital den e kasonan ku bakterianan, virusnan ku ta resistente na ozon. Ku of na na antibiotikanan ku nos por usa e e terapiasnan aki pa nos por ta mas efektivo den tratamentunan di malesanan króniko degenerativo. Asta e ozon por wòrdu usá por ehemplo den kasonan ku nos tin ku usa steroids den den bo jointsnan, en bes di usa e e steroidsnan nos por usa ozon. I tambe tin téknikanan nobo ku bo por kombiná ozon ku lusnan ultraviolet. Lusnan ultravioleta, nos por kombiná na esenan na un forma ku tambe bo por kombiné ku sierto multivitaminanan den bo jointsnan, en bes ku nos ta bai operá bo, pone un rudia nobo, pone un heup nobo, nos por usa tur e teknologianan aki huntu i despues tambe nos por bai papia tur esakinan bo por kombiná nan tambe ku stem cell technology. Esaki ta E Arubiano, bo website.